L'aube romantique à Charles Asselineau, 1830, aurore qui m'éblouit encore, promesse du destin, riant matin. Aube où le soleil plonge, quelquefois un beau songe me rend l'éclat vermeil de ton réveil. Jetant ta pourpre rose en notre ciel morose, tu parais et la nuit soudain s'enfuit. La nymphe poésie aux cheveux d'ambroisie, avec son art subtil, revient d'exil. L'ode chante, le drame ourdit sa riche trame, l'harmonieux sonnet déjà renaît. Ici rugit Shakespeare, la Pétrarque soupire, Horace bon garçon dit sa chanson. Et Ronsard son poème, et l'on retrouve même l'art farouche et naïf du vieux baïf. Tout joyeux, du Cossite, Rabelais ressuscite pour donner au roman un talisman. Et l'amoureuse fièvre qui rougit notre lèvre défend même au journal d'être banal. La grande architecture, prière sainte et pure, de l'art matériel, regarde au ciel. La sculpture modèle, dessin au cœur fidèle, pareil aux lys vêtus de leur vertu. Et la musique emporte notre âme par la porte des chants délicieux au fond des cieux. Ô grand combat sublime du luth et de la rime, renouveau triomphal de l'idéal. Hugo, sombre, dédie sa morne tragédie au grand cœur désolé, aux exilés, à la souffrance, au rêve. Il embrasse, il relève, et Marion, hélas, et toi, Ruy Blas. Et déjà, comme exemple, David qui le contemple, met sur son front guerrier le noir laurier. George Sand dans son âme porte un éclair de flamme. Musset, beau cygne errant, chante en pleurant. Balzac, superbe, mène la comédie humaine et nous fait voir à nu l'homme ingénu. Pour le luth, Sainte-Beuve trouve une corde neuve, par violence en grondant, liant en bordant. La plainte de Valmore pleure et s'exhale encore, en sanglots plus amers que ceux des mers. Et sur un mont sauvage, l'art jaloux donne aux sages Théophile Gautier, le monde entier. En ces beaux jours de jeûne, car appelé d'amour jeune, qu'un vieux Rothschild pensif n'adore massif. De sa voix attendrie, Gérard dit la féerie et le songe riant de l'Orient. Les Deschamps, voix jumelles, chantent. L'un a des ailes, l'autre parle l'écho de Roméo. Frédéric ploie et mène, en tirant Melpomène. Et la grande Dorval, la peau rivale. Berlioz, qui nous étonne avec l'orage tonne et parle dans l'éclair à Meyerbeer. Préau, d'un doigt fantasque, fait trembler sur un masque l'immortelle pâleur de la douleur. Tandis qu'à chaque livre joue à nous d'amour ivre, près d'un rêve nouveau de son cerveau. Pour Boulanger qu'il aime, facile et venant même, baiser au front Nanteuil dans son fauteuil. La peinture en extase donne la chrysoprase et le rubis des rois à Delacroix. Daumier trouve l'étrange crayon de Michel-Ange, noble vol impuni, et Gavarni court sans qu'on le dépasse vers l'amoureuse grâce qu'a l'esprit Maria de Veria. Mais hélas, on m'emporte, le songe, elle est bien morte, l'époque où nous voyons tant de rayons. Où sont-ils, les poètes, qui nous faisaient des fêtes, ces vaillants, ces grands cœurs, tous ces vainqueurs, ces soldats, ces apôtres, les uns sont morts, les autres, du repos envieux, sont déjà vieux. Leur histoire si grande n'est plus qu'une légende, qu'autour du foyer noir, on dit le soir. Et ce collier illustre, qu'à présent touche un rustre, sème ses grains épars de toutes parts. Hamlet qu'on abandonne, et seul et sans couronne, même dans Elseneur, adieu l'honneur. De l'âge romantique, mais de la chaîne antique, garde-nous chaque anneau
Asselineau. Comme le vieil Homère, savamment énumère les princes, les vassaux et leurs vaisseaux. Redis-nous cette guerre, les livres faits naguère, selon le rituel de renduel. Fallait voir à la file, jusqu'au bibliophile, montrant page et bourrel, jusqu'à Borel. Car tu sais leur histoire, si bien que ta mémoire n'a pas même failli pour la saillie. Donc, toi que je compare au héros qui répare le beau renom des vers par l'univers, dis-nous 1830, époque fulgurante, ses luttes, ses ardeurs et les splendeurs de cet apocalypse que maintenant éclipse le puissant Corisa de Teresa. Car il est beau de dire, à notre âge en délire, courbé sur des écus, gloire aux vaincus. Envahi par le lierre, le château pierre à pierre tombe et s'écroule, mais rien n'a jamais dompté le fanatisme du bon vieux romantisme de ce titan du Rhin au cœur d'airain.